Dúnya sennen júz bursa, sen de solay isle. Meni buǵan úyretpegen edi. Onday bolsa, bizler saǵan jańa sabaqlar ótemiz. Izimnen qayta. Akuna Matata. Ne o? Akuna Matata. Bul degeni mashqala joq. Akuna Matata, bul degeni mashqala joq. Akuna Matata, qanday zor uran! Akuna Matata, qanday zor uran! Akuna Matata, biz benen quwan. Akuna Matata, biz benen quwan. For the rest of your days, it's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Akuna Matata? Awa, bul biziń motto. Qáne sol motto? Házir qashıp ketti, shóplerdiń arasın qarap kór. Kishkentay, usı eki sóz seniń ómirińdi ózgertip jiberedi. Máselen, Pumba. Ax, bul jas gezende. Jas gezimde. Ájayıp. Raxmet. Bir kúnleri ol ózinen jaman iyis shıǵatuǵının sezip qaldı. Awqatlandı boldı, qasında hesh birew otıra almaydı. Doslarım, meniń qasımda samal esken payıtta hesh kim tura almas edi. Qanday masqarashılıq! Men onıń atın da ózgertkim kelip edi. Atımdı da ózgertip kórdim. Bunıń járdemi bola ma? Uyalǵanımnan ózimdi qattı qolaysız sezer edim. Sezbey ne qılasań, Pumba, bizlerdi kishkene balalar kórip otır ǵo. Akuna Matata, bul biziń uran. Akuna Matata, biz benen quwan. It means no worries for the rest of your days. Yeah, say it, kid. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Úyimizge xosh kelipseń. Sizler usı jerde jasaysız ba? Qálegen jerimizde jasaymız. Qay jer qolaylı bolsa, sol jer biziń úyimiz. Qanday sulıw jerler! Qarnım ash bolıp ketti. Ash bolǵanım sonshelli, zebranı da jewge tayarman. Bizde zebralar da tawsıldı. Antilopa bar ma? Yaq. Begemotlar ne? Yaq. Sen endi bizler menen jasawǵa bel baylaǵan ekenseń, bizlerdiń jegenimizdi jewiń kerek. Mına jerde júdá kóp mazalı jánlikler bar. Haw, bul ne? Qur, basqa ne bolsın? Oy-ow, qanday jerkenishli. Tawıqtıń dámine usaydı. Jep toymaysań. Al bul naǵız delikates. Ǵıshırlatıp shaynay bereseń. Jep kór, saǵan da unap qaladı. Áne, bunı ómir desek boladı. Hesh qanday da qaǵıyda, hesh qanday juwapkershilik degen joq. O, mınaday mazalı awqatlar. Eń baslısı, táshwish joq. Dámin tatıp kór bir márte. Ey, ne bolsa bolar. Akuna Matata. Suyıq eken dá, biraq toyımlı eken. Ayttım ǵo. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. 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 Ta, ta, ta.